Chi di bod yn student. Chi'n mynd mas lot, ond dim lot o bres da chi. Dyma sydd i bimp o'ch siws. Ond byddwch chi eisiau sgidio plaen, masking tape, siswm i dorri'r masking tape, a spray paint o unrhyw liw. Da chi eisiau dewis lle da chi eisiau peintio yn gyntaf, a dwi eisiau peintio y blaen yn fyma. Hefo masking tape, cyfrio'r lle da chi ddim eisiau'r paent. Fel hynna, mae eisiau mynd holl ffordd rownd. Mae'n gorfod cael ymynedd y bit yma. Mae'n rhaid bod yn ofalus yn ddarma i wneud yn siŵr fod pob man lle da chi ddim eisiau'r paent wedi cael ei gyfro. Mae'n amser rwan sbrio efo'r spray paint. Bwysig darllen y cefn i wneud yn siŵr da chi'n gwybod pa pellter i ddal y spray paint o'r esgid. Mae'r dau blaen wedi wneud. Mae eisiau disgwyl chydig i wneud yn siŵr fod y paent wedi sychu cyn tynnu'r masking tape off. Cofni'r baent rhedeg chydig. Dwi am fynd ati rwan i wneud y heel yn yma. Dwi'n bod yn eitha ofalus yma gan fod yr ochr yn mynd mewn siap crwn. Dyna nhw'r ddau esgid wedi gyfro yn y cefn. A dwi'n mynd ati rwan i spray paintio'r cefn efo silver. Dwi'n mynd papur tu ôl i'r heel fel bod y gweddill esgid yn saff. Eto, gwneud yn siŵr bod chi'n darllen y cefn i wybod pa bellaf o'r esgid ydych chi eisiau law. Wedyn, tynnu'r esgid yna yn ofalus iawn a gadael i'r ochr i sychu. Unwaith mae'r paent wedi sychu, yn ofalus iawn, tynnwch y masking tape off. Yna fo, dau esgid wedi orffen. Allwch chi wneud rhywbeth efo hyn. Fedrwch chi wneud stripes yma yna, eisiau stencils, neu ser ar y heel, unrhyw beth.